Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa-apa sebelah komai nak masuk. Apa masalah kat saya? So juak. Tak boleh semangka je kau. Lah habis. Lah langkir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi nabiyyit tahirin wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. Pengurus Masjid Al-Mujahidin yang sama-sama kita hormati Bapak Imam Khatib Bilal dan seluruh pengurusnya. Sama-sama kita hormati Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD beserta pemerintahan Desa Bandur Picak. Kemudian alim ulama, cerdik pandai, tokoh masyarakat, orang-orang tua kami yang godang nakkan basabui golau, yang kacik nakkan basabui nama. Mudah-mudahan kita semua diberikan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada siang menjelang sore hari ini dengan momentum yang sangat luar biasa, yaitunya menyambut peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444 Hijriah. Semoga dengan kedatangan kita ke majlis ta'lim yang dimuliakan oleh Allah ini, betullah kita nanti dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di depan seluruh makhluknya, dan kita mudah-mudahan diakui oleh Rasulullah sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatul kubranya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita kirimkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ikut banyak orang pilih bantu orang ni. Antu pilihnya mak kiki, bahasa Arabnya bakhil, bahasa orang Jawanya kedekut. Jadi suatu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inyo masuk ke dalam bilik Sayyidah Aisyah, dan ketika itu juga Sayyidah Aisyah tersenyum. Datang Rasulullah langsung inyo senyum. Apa yang terjadi? Sebelum Rasulullah masuk, Bapak Ibu, Sayyidah Aisyah cakap sedang manjai. Tiba-tiba jatuh jarum panjatnya. Yang namanya waktu sahur, pelito padam, waktu golap, tak nampak apa juga. Maraba-raba, mosok-osok, manulah jarum panjat cakapnya. Ketika Rasulullah masuk ke dalam bilik Aisyah cakap, langsung terang berkat wajah, sinar wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga bosu adik Sayyidah Aisyah ga jarum panjatnya cakap. Makanya tersenyumnya. Apa kata Rasulullah Bapak Ibu? Wailul liman lam yarani. Celakalah bagi orang yang tidak dapat memandang wajahku, kata Rasulullah. Tanya dia Sayyidah Aisyah, faqalat man la yaraka ya Rasulullah? Siapa orang yang takkan memandang wajah engkau tu ya Rasulullah? Faqala
Al-bakhil, uang kiki, uang pilih, mudiak tan ketek sampili karyang. Ya, orang siku ndak sampili karyang. Semangka lah langki dah apa-apa goreng lah tande dinyo kan. Ayu apa lagi alhamdulillah. Tapi tanya dek Sayyidah Aisyah, manil bakhil ya Rasul? Siapa uang kiki tu? Al-bakhil, uang yang kiki itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yusalli alayya indahu sami'a ismi. Orang yang tidak mau bersolawat nyokek dayan ketika inyo mendengar nama dayan. Ketika mendengar nama Rasulullah tapi tidak bersolawat, maka dikategorikan sebagai orang kikir. Banyak orang kikir cakap. Banyak orang kikir juga. Tes lah bersolawat lah ya. Ibu-ibu anak, ibu-ibu paling semangat solawat cakap. Kini apa-apa awak tes ya, izin togak. Kamu apa-apa berselawat ni dah? Lai. Amuanya Pak. Kau dak mentes-tes tua ya? Kita memeriahkan Maulid Nabi kita dengan memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu entap. Untuk iko urusan apa-apa dulu. Ya, yang semangit bayar hadiah kau. Apa hadiah Ustaz? Haji. Bagi yang mampu. 1, 2, 3. Salatullah, salamullah. Alah. Do mama papa awak kau. Dah banyak nak batu. Uang semangit mai ya. Cuba awak dong ibu-ibu kita le. Apa-apa pula yang entap. Ibu-ibu le. Ganggu tahu. Apa jawab? Ganggu tahu ya. Apa-apa yang ono? Ibu-ibu yang selawat. Salatullah. Ini dan kawak masang lah. Siapa yang paling semangit salawatnya dapat hadiah. Jurinya, siapa juri? Apa? Tanjung Cakok? Yang Tanjung yang Tanjung. Iya, siapa jurinya Kak? Bang? Kan dah ugi abang kalau jadi juri dah, dah ada hadiah tak bang dah. 1, 2, 3. Salatullah. Siapa mau nang? Siapa mau nang enggak ya? Anak pondok. Sini, anak pondok. Ini ongkos dari sini ke pondoknya. Cepat. Nah. Semangat belajarnya ya. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah yang kami hormati, yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu masuk ugi pula.
Kalau Cina minta ke bapak. Ya. Tunggu sesi kedua, ada sesi selanjutnya. Yang kalau dari majlis kita pergi bekok. Sambil duduk i'tikaf bersimpuh di rumah Allah yang kita cintai ini, izinkanlah Muhammad Ridho untuk berbagi kajian tentang Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau ambo baca tema di spanduk tadi dengan memperingati Nabi Muhammad Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menteladani Rasulullah, mengokohkan akidah dan memperkuat ukhuwah Islamiyah. Tiga. Jadi takkan keluar dari tiga itu. Yang pertama, menteladani Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasulullah yang kita teladani, Pak? Sebab Rasul itu adalah manusia. Jadi kalau awak mencontoh manusia selaku manusia, berarti normal. Kalian baru masuk ya? Nah, ugi kalian kan? Nah, anak situ. Baru masuk ugi. Kalau sempat, Pak, awak disuruh di Allah Ta'ala mencontoh malaikat, tidak akan bisa ada kita. Malaikat piti tidak nior tua. Awak nengok tu kosia aja kau nak sakit semangat selawat kan? Cakolun kalau tu kosia, salatullah. Kalau tu kosia, salatullah, salamullah. Semangat kan? Semua nonton nyontoh malaikat. Malaikat dah cinan piti tu. Ya. Kalau suruh lah mau nyontoh kambiong, tak jadi maunya tu. Ya. Atau beko ayam disuruh mencontoh gajah, tak akan jadi. Macam tu kita kau. Ya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah uswatun. Apa arti uswatun, Ustaz? Suri tauladan, contoh. Dia apa Rasulullah menjadi contoh? Sebab Rasulullah dari segi mana saja bisa adanya. Bahasa kini Pak multi talenta. Dia kepala desa, Ustaz. Rasulullah kepala negara. Inyo presiden ketika itu. Dan penggali, Ustaz. Rasulullah dulu menggali budawak. Dan kepala rumah tangga, Ustaz. Seorangnya Rasulullah tu boleh kan dibawa dia. Kan dipelihara dia Rasul, kan dibawa dia Rasulullah nah. Dirawat ni. Dua boleh orang bini. Awak seorang je bakal bek palo je benan kan? Rasul. Lah apa tu? Apa cara Pak dak mikir skincare? Alun MS Glow lah ya. Nah, saya lah situ. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati, yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Nah, Rasulullah multi talenta, maka kita disuruh mencontoh Rasulullah karena Rasulullah juga adalah seorang manusia. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul dari diri ataupun jenis kamu sendiri, manusia. Awak manusia, Rasulullah manusia. Sama Rasulullah manusia sama. Tapi bedanya adalah kualitasnya. Rasulullah kualitasnya perfect, sempurna. Ya, sempurna. Apa tanda Rasulullah manusia? Ini lolok. Awak kan lolok jawabnya. Malaikat ndak lolok dah, Mak. Sempatlah nyontoh malaikat awak nyolang tawi lah contoh kuntilanak. Cuma tu awak kalau kolam tu. Ya, nak tolok dah awak tu. Ya.
Rasulullah makan, awak makan juga. Sempat nyontoh malaikat, tak makan lah. Tak makan. Seleloklah asam lambung naik sudah tu. Ya, kalau yang lain segala macam. Tapi lolok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolok mata je nya. Hati ndak lolok dah. Tentu keadaan. Kalau awak sekali lolok lolok mati. Potui bayo tama tengah malam tu le ton tu apa potui tadi malamnya. Nantun nang. Nanun do le yon tunnya. Dia apanya? Yang anturan potui huruf kho nya. Atau tu potui ni. Yang lain pora tu ndak dapat ndanya. Rasulullah makan, awak makan. Tapi makan Rasulullah go banyak ngunyah ketik makan. Kalau awak tak labiok, tak balik. Banyak makan ketik ngunyah. Kalau Rasulullah ketik makan 2-3 jari. Tapi ngunyah 32 kali. Awak makan 32 kali, kunyah sekali. Apa arti batolan je nya? Ya, batolan ni. Kunyah sekali. Takut nak boleh. Takut nak boleh semangka batolan je lah. Tak bakunya elok orang. Akhir tu menjadi penyakit. Tak sangkui ke lambung kan. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati, yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Apa tanda Rasulullah dengan manusia? Rasulullah punya keringat. Bahasa awak poluo. Awak kan bapa luo je awak. Poluo pulanya. Tapi poluo Rasulullah memang tak seketik awun. Harum kasturi. Padahal minyak parfum malun ngado ketika itu le. Tak perlu pakai pitalis Rasulullah tu. Nyolah awun je. Awak kan bapa luo jawabnya. Idulah seorang. Idulah seorang. Pingsan waktu dua kan. Jadi itu kualitas Rasulullah berbeda. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah suri tauladan yang terbaik untuk kita contoh. Sebab Bu, kini banyak orang yang hanya pandai mambai contoh, mengajarkan contoh. Tapi untuk menjadikan dirinya sebagai contoh, tak bisa ya. Tak umur. Jujur je lah. Ini tak jujur. Ya. Amanah keteknya. Ini tak je amanah-amanah. Jonji tu tope. Tila kau diundang tak? Ju tiba-tiba. Dibai undangan ngapik tak? Ju datang nanya. Apa cawarnya? Itu dah cakap dia kan. Banyak orang yang hanya bisa mengajarkan contoh. Tapi tak mau menjadi contoh. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum inyo memberikan contoh, inyo lah jadi contoh. Makanya orang sogan ke Rasulullah, Pak. Ya. Rasulullah ko sifatnya lemah lembut. Ndak pendondam noh. Ya. Sifat pendondam ko ndak ada ke Rasulullah. Ni. Dulu zaman Rasulullah ada jo niniak-niniak. Sama je ni. Tak gadi laku sama Rasulullah tu ada je niniak. Tapi niniak dulu niniak tongkau. Kalau niniak kini lancak-lancak pangai. Ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika inyo pergi solat ke Masjidil Haram lewat depan rumah niniak tongkau ko. Apa ko jo niniak tongkau ko meletakkan ranjau di tengah jalan Rasulullah. Antu ranjaunya banyak macam. Mulai dari kotoran punya inyo, sampai kotoran kecil sampai besar do, balayan situ. Sampai Rasulullah pun bongi, ndak bongi. Lewat je Rasulullah melak je, lewat. Sampailah memanyang ni niok do disambu Rasulullah. Cuy. Disambu kan luar binasa apa ngai ni niok kamu hari ni ya. Kalau datang ambo ke desa Bandur Picak cakon ndak ada yang menyambu dia. Ya alhamdulillah. Tapi dulu Rasulullah disambu dan niniak-niniak apa? Ya, bongi Rasulullah ndak. Saya sudah tua, Pak. Domam niniak apa? Lewat Rasulullah aman, tidak ada ranjau. Tak ada ranjau dah. Lewat Rasulullah.
Duai sudah tu ndak jua ranjau dah. Lewat Rasulullah. Tapi ndak nampak ni niat orang tu. Lewat yang ketiga hari lai. Mulailah ni Rasulullah ko rindu ke ni niat orang. Ni lah ni niat yang rajin mantan ranjau ai. Tak nampak lah pairan. Lah pairan. Ditanya ke tetangga Pak. Pak, ya Rasulullah. Ni niat sebelah rumah Pak tu dah. Apa ya Rasul? Tak terogak dan kayaknya. Nanti guai pun. Bagusnya awak kalau badondam, babonci, babantah, tak boleh lah. Biar pada 3 hari tu. Saya bekok monyong je bau. Cajulah. Yang kedua hari bekok. Cajulah. Tiba 3 hari bekok pasur senyum lah. Ya. Tak boleh bangi je lah. Ya. Makanya Muslim kau tak patut baginya untuk babantah. Lebih dari 3 hari. Akhir disabit dapat ke? Ni aku dah mam ya Rasul. Lati gua ai dah mam. Apa yang dilakukan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Painya ka pasau membeli buah. Buah yang dibeli Rasulullah jaga babuk kauman ini yang macam dah tupo ngai tadi tu ha. Ya. Sampai di rumah ini aku mak. Sonan lati gua ai nak basapu mak. Apa yang dilakukan pertama dari Rasulullah? Ambil sapu nini, aduh basapu mani nini. Allah. Yang kedua nampak piong nini ko basuh kami di dulatan bangai nama. Ngai. Apa bangai itu sat piong yang lumba basuh. Itu bangai itu. Ya. Babasuh juga dari Rasulullah bangai nini ko. Akhirnya talantung bangai ko ketek teng, kasindak nini ko. Siapa di luar? Lalu Rasulullah bawa walia buahan cako ke dalam kamar ni. Tako juit ni Muhammad ni. Alale nang babale ke dan bunuh dan egani. Lalu Rasulullah ko diletakkan buah ko di samping ni ko mak. Adi buka ala salah satu buah ko cako dibuang minci Antu minci ni. Biji. Ya, biji limau ha. Apa bahasa siko minci ni pai? Piye? Aba buang biji. Ba buang bijinya tu aba sopi ni dole elok. Ni jakola menangi je. Sangko minci tu kan ibadah dia Rasulullah kan ni tercokiok mati ngali kan sana ndak. Malah diperlakukan dengan lemah lembut. Menangi ni cakap ya Rasulullah. Engkaulah orang yang pertama menjengukku. Padahal aku sering dongki ke engkau dan selalu mendongki engkau, malah engkaulah orang yang pertama menjenguk aku ketika aku sakit. Dah ada seorang yang menjenguk dia ni. Engkau datanya asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Makanya Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Rasulullah itu diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak. Makanya dalam sebuah hadis, laisa minna man lam yarham saghirana wa lam ya'rif syarafa kabirina. Bukanlah golonganku, umatku, orang yang tidak sayang dengan anak kecil dan tidak menghormati yang lebih besar. Ini nampak rumahnya. Yang kecil lalu je. Ada orang tua depannya batalo. Kadang lagi berkelason, kadang tidur nak seketik sombong. Yang tua naklah mua menyayangi yang muda. Padahal Rasulullah beritahu ke kita supaya menyayangi yang kecil, menghormati yang lebih tua. Tapi itulah krisis wanau gini Pak. Krisis akhlak. Ya. Awak sekolah nak awak tinggi-tinggi sampai S2, S3, S3, S-tontong, S-tebak. Kampatan tapi depan nama ayah contoh tak tahu. Depan orang tua dah do terima kasih nampak. Akhlaknya lalu luntur. Ya. Padahal al-adabu fawqal ilmi. Itu di pesantren diajarkan. Al-adabu fawqal ilmi. Adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Makanya awak kini condong korot karena uang yang tak beradab itu. Ya. Karena banyak yang tidak beradab. Jago tak kurang jago ada Pak Profesor laku, doktor laku.
S2 laku, tapi dia tinggi akalnya, makanya mencari akal-akal bulus untuk memuluskan kepentingan ninya. Akhirnya awak jualan nanti niayo. Ya. Apalagi menjelang 2024, awak asal-asailah sama-sama besok ya. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah yang kami hormati, yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Apa rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bu. Ketika Rasulullah lahir, doyan tak? Dah doyan. Ya. Ketika inyo lahir, berpisah pulo jamaah sama Halimah dia. Sebelum itu ada nama Abu Lahab. Bu, kenal je Abu Lahabnya? Mana kenalan petang? Ada di pasau Malelo dan Abu Lahab. Dah ada dia. Nama Ustaz. Ya. Abu Lahab ketika Rasulullahnya kan lahir, ada budaknya namanya Suwaibah. Iya sah. Suwaibah so nama. Iyon je lah, dia copek selesai masalah. Lama dah fikir. Iya Ustaz, jadi dua. Mantap. Apa hadiah kau? Hadiah tahu. Sudah tu, apa pitua Abu Lahab kepada Suwaibah kau? Hai Suwaibah, engkau rawat Aminah sebab ini akan melahirkan keponakan dia. Baik. Kalau lahir keponakan dia itu, beritahukan kelahirannya kepadaku. Akhirnya malam 2 Rabiul Awal tu, ada yang mengatakan paginya 2 Rabiul Awal, lahirlah Sayyidul Anbiya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok jauhlah Suwaibah mencai induk somangnya cakap, tuannya cakap, nya budak bu mak. Wahai tuan Abu Lahab, apa Suwaibah? Keponakan tuan lah lahir. Anak Aminah lah lahir. Anak Abdullah lah lahir. Tak seketik sonang Abu Lahab goromak. Tak seketik sonang tu pak. Akhirnya apa yang terjadi? Hei Suwaibah Aslamiyah, engkau saat ini aku merdekakan. Wah, tu sonang Abu Lahab berkat kelahiran Rasulullah. Padahal ulun jadi Rasul, ulun jadi Nabi ketika itu ulun ada risalah. Abu Lahab ada suwek khusus tanya. Tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Yang ketiga kot yang ibu nengok kan, sayasla naron. Abu Lahab go pasti masuk neraka. Abu Lahab go pasti masuk neraka. Lah meninggal Abu Lahab go mak. Abdullah ibnu Abbas mimpinya boswo jo Abu Lahab. Apanya na Abdullah ibnu Abbas go? Bang Hab. Apa kabar Bang Hab ni? Tak lama orang ni. Apa dia betunya? Kau ni smackdown tawi di kau dalam kubu. Kau ni hontak, kau ni catuk, kau ni panggang, lengkaplah penderitaan. Intinya apa? Kau ni azab. Terus nyose dan tak beriman kepada Muhammad petang ini. Tapi cajualannya, sekalipun tidak beriman, setiap hari Senin Allah Ta'ala meringankan azabku. Bahkan dikeluarkan dari sela-sela jari Abu Lahab go ayu. Yang ketika inyo meminum ayu go, ndak takonang jo de inyo tujuai ketika inyo diazab potang le. Kecuali inyo diazab je sudah tu balik. Setiap hari Senin minum minyo dari ayu dari sela-sela jari sehingga nak takonang contoh apa azabnya, lupa azab. Awak kan dak Abu Lahab dapat ya? Ya, ada Abu Lahab sikon ndak ada dapat ya? Ini ya bu ya. Siapa bini Abu Lahab tu mak? Siapa nama sa? Hindun. Apa kau jo Hindun ga? Mambok kayu panggang, kayu bakar. Apa terjemahan kayu bakar go? Tukang kompor, tukang gosip, tukang riba. Ada Hindun sih ko? Ndak, pongai Hindun banyak. Ndak den nyobui, Pak Dusun nyobui lah. Kerangan. Hindun tu ndak ada lepak ye.
Wong Hindun mo balacak biak. Tengok tia Rizky Bilar, KDRT, azab lestiin. Gara-gara Rizky Bilar, akhirnya sesodo laki-laki, apanya nih ibu-ibu kok, lelaki macam mana yang harus kami cintai lagi? Oh mak bono, sesodo di solan nih. Kalau memotong kuku je lah yang dikorek. Jahit aman kan? Jadi ibu jahit kan? Ikut Cik Bilal, lebih panggil contoh tu sama Ridho pun habis. Sodo lelaki tu sama. Lagi nyam sesodo laki-laki. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Nakonyo kedua-dua tu, laki bini ke atau jun ciwuknya ke dalam neraka disuruh. Awak memperingati ataupun menyambut Maulid Nabi ke selaku umat Rasulullah yang Abu Lahab sekelas contoh tu pangai dapat berkat Muhammad yang alunnya menjadi Rasul. Kini kita lah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memeriahkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Yang harapan kita adalah diberikan syafaat daripada Rasulullah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhirat kelak nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang tak mengamin cara saya soal. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Jadi pelajaran pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari lahir sampai godang di tempat susah. Ndak lo mak idu idona. Lahir yatimnya. Bau lahir bekola di bolo dek Halimah bapisa jo mak. Kembali ke mak 6 tahun sudah tupai pulo mak menyusul loya. Apa artinya la yatim piatu? Umur beko 7 tahun basuwo mengembalo. Mengembalo kam apa ndak untuk Ustaz? Nyo kambiong go binatang yang paling binatang. Apa makasih Ustaz? Payah mengatur. Bo kaki lai ke kanan, bo ke kanan lai kaki dah. Anak awak kini jan manji juyung sampai ke puncak. Padahal bahasanya jan. So dia kalau jan tu turun saja kan. Kau ndak, yung jan manji aja semakin tinggi manji. Tapi itu kan cakap suwa kaki dah lai ke kanan. Ya. Tapi kalau suwa ke kanan, sampai ke ujung tanjung, sampai ke pucuk aja tu. Ensu turun sudah tu. Ya, jadi anak kini Pak jan ditoga. Disuruh. Angke landing tinggi-tinggi hondang lu piwo kepala yang lu ya. Kadang memanyang nengok kan tapi ditoga ndak yo. Ada suruh dia tianya. Semakin tinggi angke hondang lu ya. Sudah tu mensuensui je lah tu. Ngong sudah tu. Kan itu jangan dialami dari Rasulullah kepada masyarakat jahiliyah. Makanya disuruh Rasulullah go pertama mengembalo kambing nak. Ya. Surah tu 3 boleh tahun ba usaha baniago inyo berjualan. Ya, manggale. Makanya Rasulullah go ditempa Allah Taala menjadi orang yang akan menjadi besar. Sebab dari kocok inyo lah biasa susah. Ya nak santri ya. Awak santri, aman awak. Bisa dari uang tua, mondok di pesantren, makan papan soter. Antu kan papan soter tidak? Antu papan soter tidak? Oh, len anak zaman now mah. Papan soter dua apa Ustaz? Keripik sogau. Ukai. Ubi kayu. Ha, baci acik tu bagoreng. Apa kena siwang? Papan soter. Apa campurnya? Kacang tanah. Tu jangan dicap dah awak. Ya, calah dah apa dah biasanya. Santri biasa lolok di masjid. Ya, biasanya. Tapi kalau orang biasa lolok di spring bed, di hotel, cuba suruh lolok di masjid. Kau nak sakit pinggang.
Iya. Beliau tulang kali dia molek-molek, tengok tikar nasi kata korek. Awaknya lewat kan. Sudah tu, kalau santri semua lolok masjid dah biasa. Ambo santri, pergi kuliah petang di UIN jadi gharim. Lolok di mana? Kamar ya Allah. Siko kamar dan siko kondo. Tuhan. Iya mak. Ko kamar cik kali dua, asal bola tu kondo. Asal sudah mati saudara. Yo baca boleh kan. Untung tak apa nangai kondo dulu nak. Sempat datang malam ngai, betul-betul taknya saya lo nak kan situ tinggal izin Pak cabut dan lain. Tolong tinggal dia apa kondo lah soto kawan Jawa. Kan tolong ni. Tapi lah biasa, awak susah. Ya. Yeah. Awak santri makan keripik biasa. Kalau disuguhkan goreng ayam, je tengok dia sama ibu cakap kalau nak menyelewa bertambu. Ibu ya. Bu. Makasih panggang ayam cakap. Halo. Pak ya. Pak kepala sekolah makasih panggang ayam. Alun lah 12 le. Alun pucuk ubi. Pucuk ubi tu lah. Langganan itu. Ya. Yeah. Langganan. Alun beko le. Aduh lah doduyan bunyi cakap kai. Yang paling lama apa? Gulai jaring. Kalau kami gulai joyong setan, dah bisa digulai. Tapi wang ale gulai ko pak, gulai ko sekali dikinyam dah saya kata korek. Bapak ibu jemaah yang kami hormati yang diridhoi Allah Subhanahu Wa Taala. Kata tu, santri disuruh lolok masjid dah biasa. Kalau suruh lolok di hotel, dah saya kata lama ayu aki kalau urut. Dia apa? Nyolah biasa susah. Apa artinya nak? Ko bagi pemuda, bagi kalian yang masih kecil. Pesan ambo kutip dari almarhum Syekh Kiai Haji Zainuddin MZ. Apa kata beliau? Belajarlah kalian di waktu pagi. Bekerjalah kalian di siang hari. Makanlah kalian di sore hari. Tidurlah kalian di malam hari. Untuk kita bersama malah. Ya. Apa artinya Ustaz? Makan belajar di waktu pagi tu. Waktu muda nak belajar. Waktu masih fresh utak, masih bisa merekam banyak hifzul mutun, hifzul Quran, yang lain hadisnya hafal. Segala macam buat. Apa pitua guru kojokan? Adab kepada guru itu penunjang ilmu yang bermanfaat, barokah. Ya. Kini lalu guru depannya contoh tak tahu sih. Guru lewat ini sudah tu. Apa kan barokah dapat dari guru. Padahal ni di pesantren tu diajar tu adab detik. Adab kepada guru. Murid nak, kalau kepada guru, contoh jenazah dimandikan. Kalau belajar awak mak kepada seorang guru, awak dulu contoh jenazah dimandikan je lah. Jangan melawan. Apa kata guru dibuat? Tu dia hebatnya orang suluk. Tu dia hebatnya orang bertoriko. Dia nak melawan ke guru. Adabnya tinggi mantap. Bapak ibu jemaah yang kami hormati yang diridhoi Allah Subhanahu Wa Taala, maka belajarlah di waktu kecil. Kalau kami di Biandang tan tak ada hutan lemak. Kalau kamu mencari duit nak bayar, ladang salawe-lawe, hutan salawe-lawe, apa yang di ladang makan, cigak tak ngamuk apa dah. Tentu cigaknya. Iko duyan bau bawa bunga. Tangan cigak. Selesai ke bawa bunga sodo. Apa duyan nak bawa tu? Ya. Ya waktu solatnya tompek cigak waktu tunggu kan. Tak babai tompek le. Jadi Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhoi Allah Taala. Wah, man aradat dunya fa alaihi bil ilmi. Kalau ingin bahagia hidup di dunia, maka belajarlah. Kuasai ilmunya. Ya. Mungkin gini ambo Muhammad Ridho di Zikang. Tapi 10 tahun lagi, mungkin salah seorang di antara kita yang bisa menyampaikan maulid Nabi di tengah-tengah. Mungkin orang tuanya. Dan amin ya Rabbal Alamin. Ya, maka belajar. Sebab bekerja di siang hari, kalau la selesai la khatam kajidu, amalkan dalam pekerjaan mak. Kalau awak berilmu ya ndak piti, ndak awak menceh piti leh.
Piti mencaya awak. Berapa jauh Ustaz? Ya, piti mencaya awak. Dunia akhirat dapat. Ustaz Ridho ada jadual. Kan piti tu. Kan ya. PM Pak ya. Piti masuk. Apa ke Ustaz contoh pada ke uang tersinggung mau ke dia ni. Tidak tersinggung laku. Ustaz Ridho besok malam mana jadual kosong. Nah, kan piti masuk kan. Datang ke mana ke masaji. Apa yang dibuat semayang berjamaah. Apa yang dibuat mengamalkan ilmu, mengajarkan ilmu. Akhirat tak kajau. Amplon godang pula. Bagi yang godang amplon. Bagi yang mimpi. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah SWT. Jadi kalau ada ilmu, orang akan datang ke kita untuk meminta ilmu kita tu. Dari ilmu segi mana saja. Makanya orang berilmu kau dicai juga. Makanya ahli mesin dan suruh menggali. Di bayinya kok obeng, kok kunci-kunci. Jadi suruh pergi menggali lawak. Kok habis lawak dia obeng-obeng sudah tusuk. Ini dah punya hobi bongkar pasang. Ya, jadi tempatkan ilmu pada tempatnya. InsyaAllah barokah. Bu, bekerja di siang hari. Lah dapat ilmu bakojo lah. Makan di sore hari. Apa arti? Lah bakojo pasti ada gaji. Ada penghasil. Memang pengertian apa gaji. Sogan yang batu-batu sebenarnya cuma calah. Ya. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah SWT, ya, otomatis kalau ada gaji, nak makan pizza bisa boleh, nak makan hamburger ayo, hotdog apa lagi, apa yang ketujuh di selewa, ada fulus, mulus, enggak ada fulus, mampus. Ada fulus, uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh. Boleh bodak bisa minta kak. Boleh maskara. Boleh gincu. Perlu piti. Habis hasil piti mana nak boleh gincu pak ya. Bawa beko lah. Makanlah gincu lah. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Jadi lah ada kojo insyaAllah ada penghasilan. Penghasilan dipakai untuk makan. Kalau pawik konyang apa kata selanjutnya tidurlah di malam hari. Kalau pawik konyang bololok kojabnya mak telontang tu bismika. Dah sampai Allahnya dah telolok. Dah selesai doanya dah tapai tu. Cuman kalau sebaliknya. Di waktu pagi ndak kalian belajar dah nak. Ndak ada ilmu dah. Apa nak dikojon kalau awak nak berilmu ke mak ya? Masa ayu je angui dandang. Ayu kosong. Mak lah masak sekali buka tu awak asuk je dan ada oleh. Ayu ni kau angui. Masa ayu je angui dia nyo. Kan tak lah mak nama lah je bejikom je apa nama dah yang lain tu. Maka kalau ndak ada ilmu apa kojo awak? Kalau ndak ada kojo, ndak ada penghasilan, apa kan awak makan? Kalau ndak ada awak makan, pawik litak jangan bawa lolok le. Mustahil bisa lolok. Kalau lolok pun wah mimpi be kok makan beyoyon. Tapi mimpinya Pak nak kan konyang kan dia. Yang namanya mimpi kan konyang Makanya Bu, Pak, mulai makan ubi yang nyato depan mata daripada makan roti mimpi. Kan ya? Mulai makan semangko depan mata daripada awak makan duyan mimpi. Mulai makan duyan lain. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah Subhanahu wa taala, contoh tu pituanya. Kalau Laila dilakukan dengan tertib, kalau lay awak amalkan, insya-Allah ndak akan condoko kita sebenarnya tu. Kau kasau kadang lah tua bawa awak nak belajar. Kadang belajar juga yang hadir ibu-ibu juga. Yang apa-apa kini bahasanya lah banyak dan halangan. Ya, ibu-ibu lah banyak, ibu-ibu soleh kini.
Apa-apa yang soleha. Ndak apa-apa sikoro. Apa-apa di perindapan India. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati, yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi kalau lain sesuai insyaallah barokah. Apa pelajaran selanjutnya? Rasulullah membawa akidah yang sangat mulia. Jadi disiplin akidah, asyhadu an la ilaha illallah, tidak aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Awak idwi perlu batuhan. Awak idwi perlu batuhan, takui Tuhan. Kini orang Indonesia kan deh. Dah ada takui dah. Sang jin jadi kau jauh rumah. Tengok di YouTube horror dia ya. Kuntilanak tu kue polo tu ya. Dah ada wibawa kuntilanak gini lepas. Memang dicek mana kuntilanak berani maju wujud. Tuhannya nak takui rumah. Apa tanda nak takui ke Tuhan? Semayangnya tinggal. Puasa tak berbuat dah. Dan perintah yang lainnya tak mau mengajon. Itu artinya apa? Tak takui kalau Ta'ala. Kalau tak ada takui alamat lah. Inyo akan melakukan segala sesuatu yang dia inginkan. Tanpa ada filter, tanpa ada penghalang, tanpa ada hambatan. Apa je lah. Dah. Urusan ibadah masing-masing je lah. Jendulin pula dia lain. Berjilbab tak berjilbab. Ya tak berjilbab ajak kongai. Dia yang pula kalian urus. Tak cendok tu. Mula jen kau masajid tapi ajak pangai dia orang masajid riba je. Tak cendok tu pasang tu dah. Akhirnya yang tak mau yang pergi masajid tak ada dia tak mau pergi masajid. Akhirnya yang menutup aurat berbuka aurat sudah tulis kan. Lebih baik menjaga hati daripada menjaga pakaian. Akhir berbuka dia kan. Tak cendok tu pasang. Itu mindset yang menyesatkan itu. Yang la berjilbab pertahankan. Selanjutnya apa? Akhlak diperbaharui, hati dijaga. Yang hati merasalah ancak pangai, yang la bagus asalnya, tak mencipta orang, tutuilah kapalo tu supaya sama-sama elok. Sehingga kita insya-Allah akidahnya luar biasa. Dengan akidah kau akan lahir keyakinan, Pak. Dengan akidah kau lahir keyakinan. Makanya ketika kita melakukan sesuatu karena kita yakin. Ada bono tembok 2 meter, kalau rasanya yakin tahambu dek kita pasti tahambu. Entah dari mana power, entah dari mana semangat, entah dari mana tenaga, hati 2 meter pagau bisa kita mampu. Dia apa? Yakin. Ya, apa jalanan kita buat kalau yakin jadi. Kalau yakin pasti jadi. Cuman keyakinan kita kalau mulai luntur. Ya. Dia apa? Kurang disiplin. Beribadah kepada Allah minta ke yang lain. Kadang beribadah Allahu Akbar takonang kompor gasolin bamoti. Allahu Akbar takonang cincin kawin bawa lemari jatuh hilang selama 2 tahun ko. Allahu Akbar takonang pupuk alun basega. Janjal maliong luang. Allahu Akbar janjal laki lah selingkuh lo. KDRT lo sudah kole. Padahal beribadah. Cuma dalam ibadahnya lah selingkuh je. Apa arti selingkuh lah syiriknya? Allah Ta'ala ingin inyo satu-satunya disembah semata-mata karena dia, tanpa ada perselingkuhan di antara kita. Wah, kan itu saja. Bu, ibu sayang cek apa? Sayang cek apa? Tiba di pasau, sonan apa? Cendotu pulo jawang gadi lain. Babayun sate segala macam artikel tanda kutip dah selingkuh. Apakah yang terjadi di rumah tangga nantinya? Pona nengok api yang tobang. Padahal tidak ada sayap dah kan? Tobang nu. Comin harlowe pocah kali. Dia apa? Selingkuh. Allah Ta'ala tidak mau diselingkuhi dah bu. Awak je tidak mau diselingkuhi dah Allah Ta'ala apa lagi? Wa man asyraka wa man amila amalan ay yushraka bihi. Siapa yang berbuat satu amalan tapi dia selingkuh dalam amalan itu, fa ana bari'um minhu.
Nani orangnya Allah Ta'ala. Tak ada temo orangnya. Tak ada balik orang. Tak ada baik pahala orang. Tak dapat ridhonya orang. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah SWT. Begitu juga dengan ukhuwah Islami. Ya, kan dengan satu akidah kita bersaudara kan? Ya, kan tak pernah kita bersuara mak. Tak satu rahim kita orang. Jangan satu rahim le satu desa aja tidur kita. Ambo jauh datang dari Pulau Birandang. Koko Eskudo Ambo cako melewati luar biasanya rintangan dan hambatan menjelang desa Bandur Picak kita kon. Memang condok kudo cako tudutak. Nopal apa katanya kawan Ambo ko. Aman Ustaz, anggap je lah penurunan berat badan. Atau ku kuncang tu kan, penurunan berat badan. Habis kau timbang wak palia pulang pangsiko, insyaAllah turun berat badan awaknya. Macam je lah. Ya. Awak disatukan oleh kalimat tersebut. Kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasul la nabiyya ba'da. Sebab Nabi Muhammad adalah penutup para nabi. Kalau ada suka ke Bandar Picak ko, Bandur Picak ko, uang ngaku Nabi, smackdown je lah. Ada cala panjang janggui sampai ke lutui, korek polonya tu. Cala jubah ataupun samiri contoh Batman suak. Jangan percaya. Sebab Nabi lah selesai. Nabi tidak ada jual sebab Nabi Muhammad adalah penutup para nabi. Maka kokohkan akidah, kokohkan iman keyakinan. Sebab dengan Islam kita bersaudara. Maka bu, kalau kan mencari lawan, mencari musuh aja kita lah dibaik Allah Ta'ala musuh kita. Siapa Ustaz? Syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Kuang jo syaitan jadi musuh oleh sehingga tetangga masih bermusuhan. Kuang jo syaitan menjadi musuh sehingga kita lomba elok-elok leh. Maka kini dah tiap momen. Tengok kiri kanan kita yang masih enggan sikap untuk berminta maaf atau memaafkan. Kinilah. Tadilah dibuka dengan solawat, sajuk hati dan lain sebagainya macamnya. Dengan solawat iko pula lah kita nanti. Mudah-mudahan disatukan di dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala berkat syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambo ceramah jam 3.30 lewat 8 minit. Ini jam 4 lewat 8 minit. Sesuai dengan isi asri 30 mililiter. Ya, jadi labi tu. Kalau double caki jam saudionya, tapi dia soci namanya. Sampai di sinilah. Ya, jadi Bapak Ibu sebelum ambo tutui. Ambo Muhammad Ridho datang dari Pulau Birandang. Mengajar di Pondok Pesantren Islamic Center Al-Hidayah Kampar yang alhamdulillah di 3 boleh kota Kampar go banyak jo santri kami. Ya, banyak jo santri kami di situ, bahkan yang lah tamat, yang lah nikah, mungkin lah punya cucu lah gaknya lah jo juga. Ya. Kemudian ambo asli Pulau Birandang, lahir di Pulau Birandang, menikah dengan orang Pulau Birandang, punya anak di Birandang, tinggal di Pulau Birandang. Tak boleh lope dari Pulau Birandang. Kalau lope batote tobot tanggal lima. Pailah berambu. Itu tiap baca jodoh di Pulau Birandang. Kebetulan tetanggaku idolaku. Dapat bini tetangga. Satu RW beda RT. Pokok Pulau Birandang. Cuman dan seorang yang ambo boko bujang bau. Yang ingin mendaftar. Beko ambo bay nomor beko. Bapak Ibu jemaah yang kami hormati yang diridhai Allah SWT. Terakhir. Ambo mengamalkan satu solawat. Dari semenjak mulai masuk Rabiul Awal. Setelah diamalkan, Bapak Ibu, ambo ingin berbagi. Pada 4 malam yang lalu, ambo bermimpi. Iko nyato 100%. Contoh apa kita baca kap contoh itulah. Jadinya mimpi kami malam turu. Apa kata seseorang dalam mimpi kami itu? Bacakan solawat yang merindukan, yang menggembirakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang terjadi di kami. Apa kata seseorang tersebut? Bacakan solawat yang menggembirakan Rasulullah Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Dan seketika itu juga mulut Muhammad Ridho menyebut itu salawat ada di surah Yasin setelah doanya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Dan seketika itu Bapak Ibu, memang luar biasa kejadian malam itu. Jadi setelah itu ambo dimanapun ambo mengaji di pesantren, ambo berbagi salawat yang menggembirakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai tadi pai komai babaco salawat tu. Sampai menjelang ngaji ke sebelum duduk di situ babaco je. Berapa kali banyak baca sebanyak-banyak. Berapa minimal Ustaz? Baca pagi, baca siang, bacakan lolok jadilah. Ya, itu adalah salawat yang menggembirakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Bu. Ya. Oleh apa namanya? Salawat sebagaimana yang diperintahkan Allah, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu. Aku kenang Bapak Ibu ya. Kalau ingin bersolawat caranya dua. Salawat cik, salam cik. Sallu alaihi wa sallimu. Salawatlah kepada Nabi dan kirimkan salam. Bagaimana caranya Ustaz? Salah satunya satu redaksi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Dalam dua kalimat atau dua kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah. Makanya kata ulama, tidak sempurna salawat seseorang tanpa mengucapkan salam kepada Rasulullah. Dah cukup ini Ustaz, itu yang paling minimal dan dikurangi juga oleh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau nak ditambah, banyak. Ya, banyak salawat, salawat Jibril, salawat Naria, salawat yang lain sebagai macamnya, Simtud Duror, Barzanji, segala macam. Banyak. Itu. Ya Bun ya? Silakan. Dah apa juga. Berapa banyak kalau bisa Ustaz? 1 kali setiap hari. Siapa yang membaca salawat 100 kali setiap hari, Allah Ta'ala tuliskan di antara kedua matanya. 1, Allah tuliskan bara'atam minan nifaq, terbebas dari penyakit nifaq. Uang namanya munafik, penyakitnya nifak. Apabila inyo berkata duto je sodo. Ndak ada bonau dah, ndak ada jujur dah. Apabila dia berjanji, ndak pernah topik janji dah. Apabila dibai amanah, khianat. Kalau ada orang yang contoh tusuk di budu ampek jadi pilih juale. Cara rajin mengamalkan ayat kursi. Nyo sebab lah dapat kursi hilang ayat. Ndak jongok jawab ini. Habis cerita. Pal, skip godo. Jadi masuk dalam YouTube pal bahaya. Dicai lo Muhammad Ridho bekol. Nak jadi pulang bekol. Kak ya, amankan dan pulang kak. Dia ambil dan bekol. Itu Bu ya. Jadi terbebas dari penyakit nifak. Yang kedua, bara'atam minan nar, wajib terbebas dari neraka. Kalau terbebas dari neraka, satu-satunya tempat di akhirat adalah syurga. Bagaimana caranya Ustaz? Baca solawat 100 kali setiap hari. Tapi jangan cik solawat je, tiba semayang 5 waktu buat jua. Ikut semayang, jalan solawat je lah kau. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, la ilaha illallah. Bang semayang, solawat je lah kau. Ya ada. Ya, yang wajib dibuat amalan kalau ponyong awak kini apa yang terbaik di bulan Maulid adalah bersolawat dan memperbanyak solawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi minyak. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Muhammad Ridho mohon maaf apabila ada kata tingkah laku kami sejak kami datang pagi tadi
sampai nanti kami kan pulang. Kami mohon dimaafkan. Jauh mancai ibu kau mai. Ya, jauh mancai apa minta maaf kau mai Pak ya. Maka di meja iko ambo Muhammad Ridho dengan Nopriadi yang datang di siko kami mohon dimaafkan. Kalau ada salah tingkah dan ibu makasih sambutannya, kami disambut tadi di rumah. Di Baipulo tadi secara makan siang alhamdulillah mengenyangkan. Dapat pulo saleo di situ alhamdulillah batambu pula. Mudah-mudahan yang kami makan menjadi barakah bagi tuan-tuan yang bersedekah. Mudah-mudahan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rizki yang lebih berkah, dengan rizki yang banyak, dengan juga mendapatkan keluarga, anak yang soleh dan soleha. Amin. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Minum bekolah. Mudah-mudahan kita yang hadir pada siang menjelang sore hari ini sebagai bukti cinta kepada Rasulullah. Mau Rasulullah memberikan kita syafaat, baik kita yang masih di dunia ini apakah lagi nanti di yaumil akhirat. Kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan rezeki yang cukup dari segala macam arah dan juga kebutuhan hidup rumah tangga dan kehidupan dunia kita. Begitu juga dengan bagi keluarga kita yang sakit, semoga Allah berikan kesehatan ataupun masyarakat kita yang sakit, Allah berikan kesehatan. Yang sudah meninggal baik yang baru maupun yang sudah lama, semoga Allah ampuni segala dosanya, Allah lapangkan kuburannya, Allah letakkan ruh-arwahnya di tempat yang terindah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi an-niyyah wa li kulli niyyatin salihatin bi sirri wa asraril Fatihah. Alhamdulillah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أرحم الراحمين ارحمنا في الدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. آمين يا الله يا قاضي الحاجات. اللهم اجعلنا من الشاكرين واجعلنا من الصابرين واجعلنا من المتقين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم بلغنا لقاء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.